Ciperang wom si laso along kadok we phantame nili appeal kangtung je ili tumhan alang li tum SYJ a leadership pen students tumhan yoda tumhan ke Japon lapuan isi akemi atwar ke pon along ke ili tum kadok we tame ili tum cerap citod bangke dodoning lapen pini puana kelang me puana liralon ke dolong lun ke kan pen cenglok kitip kerot lapen mai meeting long same pini mesen pen chunlo pusi nilin pen la bangso long ta nili akero pipajir lo ase nili tom ajata pipajir mu vidas tame lapen nili tom bangso arong bohong ke do amai along lun kana malin along nilitum anangli dunder chat tatheklo la bangke nilitum ahin pen dia chawang lo la si a message bangke la point lo ilitum society long karbi culture long punoi ilitum lun kekan punoi ilitum jutang jubat punoi la bangke ilitum kon ma ilitum arong cipidun pencenglok ilitum madak kecetodun labangke ilitum celang mesen asi lason thotsi students and youth labangso a society long itu makar bi society phan itu makai long students and youth importance bangke lapoin lo je isia khai pangthur ponji pulate ilitum low charlie bang important pinangji low charlie bang important ki piason thosi isi culturally through culturally sitame ilitum youth atum helo bangso ilitum karbia culture bangke ilitum pathir ponangji ilitum keja ponangji ke ilitum youth atum helo ilitum akesar sar tumbangke abidi bang nang pidun po kosong si tip nang jima kosong si rod nang jima stame kecepate bangke kecepate dun kecetod dun make litum students atum halo lapan youth atum halo lasi litum non angko festivals tame aningkan wangson wang bom lo nanggil lo festival long sitame mesen pen ahawar tin pen kecepate dun jipan litum kecesik dolo son thotsi ilitum kaprek long same lun kan punoy kitip kerot long punoy ilitum kacepate don bangke lake henonelo lapen adon thu nili isi message pigang tung bangke non January ciklo January 9 ani niphai sirkep January ani isi students and youth ahin pen hedong rally doji students and youth rally labangso rally bangke KSA pencenglok Aisa Arwae lapen SYJ pini labangso pini bangso program ka organize beka asong no SYJ KSA Aisa Arwae SYJ labangso song fi chelang si students and youth rally bangso mai papon lo la bangso mai kepacun ponji phan nilitum dode sang se nilitum ciklo jon sose ciklo joni ne dolo nilitum kacesik cedang lok lo lasi laso mai pacun pon pameka ji phan nilitum ahin nilitum organize tame nilitum dode sang se klempon bom lo lasi laso mai long kadowe dak na chetong dun an la bangso lun kanamalin long na chetong dun an la youths puno students puno hala bangso ni 9 January ni nalitum same hadak na jitodon jip hanse nili hin pen lapen Aisa hin pen same Arwae hin pen same SYJ hin pen same chuning rilo je hal bangso ni kadokwe nang jitodon si hadak isi mesen lamthe arjudun longpo lapen hala bangso rally longke national Aisa national president same wangi lapen Arwae national president sitame wangi lapen mesen leaders Delhi pen same wangi
Ngasi how bangso arni kadowe kami isi ke ong dong muluk pen ke bang kaji pan hadak nampar sipil ni pan sinili hin pen nongwi la bangso alun kan amalin long kan nili tuning reponing tung lo ase lo pini ningarong lo nalitum pan isi thang tha ka jisik ponawe nalitum pan thang da pajur pon muawe bangso amai lo ase ningarong par lo pini la puson